Wel, noswaith a chi gyd, a chroeso cynnes i chi i Gapel Ebeneser yma yn Abertawe. Croeso i bawb sy'n bresennol yn y capel, a chroeso arbennig i bawb sydd wedi ymuno ni yn rhithiol heno. Dyma gartre eglwys y bydyddwyr Saesneg yn y dre, ond ni'n gwybod hefyd bod i'r lle hwn le pwysig iawn yn ein hanes ni fel Annibynwyr Cymraeg. Gan taw yma ar nos Iau, y 12fed o Hydre 1871, canrif a hanner yn ôl i heno, yma bwysiadwyd cyfansoddiad i sefydlu Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Mae'n briodol iawn felly ein bod ni'n dychwelyd i'r capel hwn heno ar gyfer y ddarlith hon, ganrif a hanner union i ddyddiad sefydlu'r Undeb. Ac ni'n ddiolchgar iawn i weinidog yr eglwys hon, y parchedig Graham John a'r aelodau, a mae'n croesawu ni yma heno. Gadewch i ni wrando ar eiriau'r salmydd, Salm 145. Dyrchafaf di fy niw o frenin, a bendithiaf di nhw byth bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu di nhw byth bythoedd. Mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl, ac y mae ei fawredd yn anchwiliadwy. Molianna'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nerthol. Am ysblander gogoneddus dy fawredd y dywedant a'r rhoi sylw i'th ryfeddodau. Cyhoeddant rym dy weithredoedd ofnadw, ac adrodd am dy fawredd. Dygant i gof dy ddeioni helaeth, a chanu am dy gyfiawnder. Graslo na thrigarog yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Mae'r arglwydd yn dda wrth bawb, ac y mae drigaredd tuag at ei holl waith. Y mae dy holl waith yn dyfolu arglwydd, a saint yn dyfendithio. Tri llygaid pawb mewn gobaith at ti, ac fe roi iddynt ei bywyd yn ei bryd. Y mae dy law yn agored, ac yr wyt yn diwallu popeth byw yn ôl dywyllus. Y mae'r arglwydd yn gyfiawn yn ei holl ffyrdd, ac yn ffyddlon yn ei holl weithredoedd. Y mae'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno, at bawb sy'n galw arno mewn gwirionedd. Gwna ddymuniad y rhai sy'n ei ofni, gwrendi ar ei cri, a gwareda hwy. Gofala'r arglwydd am bawb sy'n ei garu, ac y mae'n distriwio'r holl rai drygionus. Llefaraf yng ngennau foliant yr arglwydd, a bydd pob creadur yn bendithio i enw sanctaidd, beth bythoedd. Amen. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddio. Ein tadyr hwnnwys yn y nefoedd, criawdwr y ddeiar a'i phobl, a chynhaliwr ffydd a gobaith o oes i oes. Do'n ynghyd i'th foli di yn dad, mab ac ysbryd glân, fel y gwnaeth y cenedlaethau o'n blaen. Diolch i ti o arglwydd am i ti ym mhob oes a chenhedlaeth alw'r rhai fod yn bobl i ti, yn ddisgyblion i thab Iesu Grist, ac am i hymroddiad a'i ffyddlondeb i'w eglwys ef ar y ddeiar hon. Diolchwn am y breintiau ddaeth yn cenedl drwy gyfrwng i chapeli a'i heglwysi, ac am gyfraniad cyfoethog ein heglwysi annibynnol. Diolchwn yn arbennig heno am weledigaeth ein cyndadau, ganrif a hanner yn ôl, yn ysgogi cymdeithas rhwng eglwysi annibynnol a'i gilydd trwy perthynas yr Undeb, ac am sicrhau nad yw bod yn annibynnol yn golygu bod yn ynysig. Diolchwn am waith yr Undeb dros blynyddoedd i bodolaeth, am iddi dystion ffyddlon a chyson i'r efengil ac i fawredd a gogoniant Iesu Grist. Am iddi gefnogi ymgyrchoedd ar faterion ysbrydol a moesol, cymdeithasol, Cymreig a rhyngwladol. Am iddi ddarparu a chynghori ac ysbrydoli a bod yno at wasanaeth yr eglwysi yn ôl i dymuniad. Ac am ei chefnogaeth frwd a'i bugeiliaeth dyner o'r eglwysi a'i harweinwyr, diolchwn i ti o dad. Ymlwyddyn y dathlu,
Helpa ni ymgysegru o'r newydd i waith yr Efengil, ac arwain ni ar ein taith, gyda ffydd yn goleuon heneidiau, gobaith yn cyfeirion cerddediad, a gorfoledd yn llenwi'n calonnau, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, ymraint i ar ein rhan i gyd yw cyflwyno a chroesawu'r athro Prys Morgan ato ni heno. Yntau wrth gwrs yn hanesydd a llenor, awdur sawl cyfrol ac erthygl ar hanes Cymru, ac un a fi'n athro yn adran hanes Coleg y Brifysgol Abertawe, lle bu dad y diweddar T.J. Morgan yn athro o'i flan. Yn gyd gyfarwyddwr prosiect Iolo Morganwg yn y ganolfan Erfrydiau Cymraeg a Cheltaidd Aberystwyth, ac yn lywydd anrydeddus Cymdeithas y Cymrodorion, ac mae yna gymaint mwy y gallwn ni ychwanegu at y restr honno, ond mae yna un peth mae'n rhaid nodi, a hynny yw i fod yn aelod ffyddlon yng Nghapel Bethel Sgeti yma yn Abertawe. Y mae'n wyneb ac yn llais cyfarwydd iawn, a heno fe gewn ni'r fraint o wrando arno'n traddodi'r darlith, undod yn lle Annibendod, Dr Rees a Sefydlu Undeb yr Annibynwyr. Gyfeillion, y mae'n fraint ac yn bleser gen i gyfrwyno yr athro Prys Morgan i chi. Croeso cynnes i chi. Diolch yn fawr iawn, Betty Wyn, am y gyda o groeso, a diolch am ddechrau'n defosiynau i henio. Wel, mae'n anrydydd i fi i sefyll ym mhwlpit Dr Thomas Rees, achos mae'n un o'n arwyr ni, ac yn arwr personol i fi hefyd. Mae'n anrydydd i ddod yma ar achlysur o'r fath 150 o flynyddoedd yn ôl, fe sefydlwyd yr Undeb yn y pwlpit yma gan 3 o'n harwyr ni mewn ffordd. Un oedd yn y gader yn llywyddi'r cyfarfod, oedd Henry Richard, Cymro enwoca'r oes, oedd newydd gael ei ethol yn aelod radicalaidd Merthyr Tydfil, a'r llall oedd Dr John Thomas Lerpwl, oedd wedi siarad o blaid sefydlu yr Undeb, a'r trydydd ffigur oedd Thomas Rees ei hunan. Gweinidog yr eglwys hon o 1862 hyd i farwolaeth yn 1885. Ac oedd Thomas Rees mewn ffordd oedd y ffigur allweddol yn cysylltu Henry Richard a John Thomas Lerpwl. Fe oedd y ffigur mwyaf pwysig. Ond oedd Thomas Rees wedi cynnig sefydlu Undeb yn noswaith cynt mewn capel, mewn cyfarfod o'r Undeb Saesnig yn Gapel Seion, Abertawe, oedd agos iawn i Gapel Ebeneser, ac fel canlyniad i gais Thomas Rees yn noswaith cynt ar yr 19, fe drefnodd Henry Richard byddai'r pwyllgor yn cyfarfod yn y bore 12, ac oedd rhaid iddyn nhw ddod i Ebeneser erbyn 7 y nos, i ni 10 munud yn hwyr i'r dathliad mewn ffordd, ond oedd rhaid i'r gynulleidfa wrando ar 2 bapur gyntaf, achos oedd nhw wedi rhagdrefnu gyda'r Congregational Union bod 2 bapur, 2 ddarlith gyntaf, a wedyn ni oedd John Thomas Lerpwl yn cael dod i siarad ynglyn â beth oedd y pwyllgor wedi drefnu yn ystod y dydd, ac oedd y pwyllgor wedi trefnu dod lawr ar ochr cynnig y dylid cael pleidlais yn Ebeneser ynglyn â'r cynnig y dylid sefydlu Undeb i'r Annibynwyr Cymraeg. Ac felly dyna neithbwd, a fe baswd y cynnig, a dim ond un bleidlais oedd yn erbyn. Oedd pawb ar wahân i'r un bleidlais honno o blaid, ac fe erbyn diwedd y noswaith, felly erbyn diwedd y 12, yr oedd yr Undeb wedi sefydlu fan hyn. Ond oedd y cyfarfodydd cyntaf, wrth gwrs, i fod y flwyddyn ganlynol yng Nghaerfyrddin y 1872. Felly mae'r Undeb mewn ffordd yn dechrau 1872, ond oedd y penderfyniadau sylfaenol wedi gwneud yn Abertawe ar yr 11 ac yn nanad dim
am 7 o'r gloch, rhwng 7 ac 8 o'r gloch, yn Gapel Ebeneser, felly. Beth sy'n rhyfeddol yw bod y tri yma, John Thomas Lerpwl a Thomas Rees a Henry Richard aelod seneddol oedd yn weinidog Annibynwyr Saesneg yn Llundain. Beth sy'n rhyfeddol yw bod y tri yma wedi llwyddo i ddod â 2 duedd gwbl wrth gyferbyniol gyda'i gilydd a cael llwyddiant mas o hynny. Un o'r ychydig siample lle oedd e'n bosibl i chi sgwaru'r cylch a nghwmni'r sgwar, troi'r cylch yn sgwar, troi'r sgwar yn gylch. Maen nhw'n aml iawn yn dweud am Belfast a Gogledd Iwerddon, o na allan ni troi'r sgwar yn gylch yn Ulster. Wel, oedd y tri yma wedi llwyddo i wneud o'n nhw wedi llwyddo i gyfuno trwy fargeinio a trwy gyfrwystra, falle, o'n nhw wedi llwyddo i ddod â 2 duedd, 2 ffrwd yn wrthgyferbyniol, yn llifo i gyfeiriadau cwbl wrthgyferbyniol yn Annibynwyr Cymraeg. Ac fe wneith bod hwnna yn y cyfarfodydd yma, 11 a 12 yn Abertawe. O'n nhw wyrthiol, beth wyrthiol i wneud. Beth oedd y 2 ffrwd yma? Wel, nawr, y ffrwd hynna ar un bwysica mewn ffordd yn hanesyddol felly, ar un sy'n diffinio yr Annibynwyr fel Annibynwyr, yw y syniad bod yr eglwys yn gasgliad trwy'r ysbryd glân, casgliad o bobl yn digwydd ddod at ei gilydd mewn un man a gweddio ac addoli. A does dim cysylltiad gyda, maen nhw'n annibynnol oddi wrth o gwladwriaeth, maen nhw'n annibynnol oddi wrth unrhyw gynulleidfa arall. Ac os nhw'n cael cymundeb, o dim pobl o gapeli eraill ddim yn cael hawl i gael y cymundeb gyda nhw yn y capel, yn eu cwrdd nhw. A felly dyna'r traddodiad, ac oedd gan bod Luther wedi gofyn yn yr 11 ganrif ar 15 y dylai'r Protestaniaeth fynd yn ôl at gyfnod yr Efengil, wel, oedd rai wedi tybio yr unig ffordd mae darllen beth mae Luther wedi dweud wrthoch chi yw mynd yn ôl at lyfr yr actau ac edrych ar yr eglwysi man oedd wedi ffurfio yn Asia Leia ac yma Paul yn mynd o eglwys i eglwys. Nawr, oedd eglwysi Lystra a Derbe, ddim yn goffod mynd at gyfundeb Asia Leia i ofyn am gyniatad i gael pregeth gan Mr Paul. Oedd Mr Paul yn cyrraedd, roi'r pregeth a mynd i rwle arall. A felly dyna oedd barn yr Efengylwyr yma yn yr 11 ganrif ar 15 a'r 2 ganrif ar 15 ac oedd yn ffrwd gref felly ym Mhywritaniaeth a fe ledodd yr eglwysi yma ar ôl iddyn nhw gael ryddid mewn ffordd yn 1689 yn amser y chwildro gogoneddus. Oedd hawl gyda nhw i ledu ryddid iddyn nhw agor y tai cyrddau ble ro'n nhw moyn a me ledodd y mudiad yma oedd yn cael ei alw'n Brownist neu oedd yn cael ei alw'n Independent a wedyn ni oedd yn cael yr enw Congregational. Ond mae'r enw Independent wedi cadw yng Nghymru a felly i ni'n Annibynwyr felly. Y gynulleidfa fechan leol yw yr eglwys a dyna'r unig beth sy'n cyfri mewn gwirionedd i'r ffrwd yma yn yn hanes ni. A dyna'r ffrwd hynna a felly dyna y math yma o eglwys mor syml a mor hawdd i chi sefydlu y cynulleidfa fel yma. Fe ledodd yn gyflym yn y 19 ganrif ac yn arbennig felly yn y cyfnod lle roedd yna lawer iawn o symud yn y boblogaeth o gwedwch 1750 ymlaen. Oedd yna lot fawr o ddiwydiannu i ryw raddau yn Lloegr ond i raddau helaeth iawn yng Nghymru a fe ledodd y math yma o gynulleidfa yn gyflym ac oedd tai cyrddau yn agor dydwch yng Nghymru ôl 1800 ymlaen. Oedd yr Annibynwyr a'r bedyddwyr oedd yn defnyddio'r un ffordd o weld eglwys. Fe ledodd y math yma o eglwys nes bod un capel neu un tŷ cwrdd newydd yn agor unwaith bob pythefnos yng Nghymru. A pan oedd y geri marwol yn taro unwaith bob 8 diwrnod.
oedd na rhyw achos bach newydd yn codi yn rhyw ran o Gymru. Mae'r peth yn gwbl anhygoel, ond dyw e ddim yn anhygoel os styriwch chi pa mor gyntefig a syml oedd y math ma o eglwys. Ac oedd Dr Thomas Rees I hunan, bod wedi ennill I gyfyrddin, mi ath e lan pan oedd e'n llefnin I weithio yn y gwaith glo yn Abertawe, oedd e ddim yn hoff o waith caled gwaith glo, a mi ath yn ysgol feistr, ac mi ath lan I fryniau Sir Fynwy I fod yn ysgol feistr ar ysgol fach, a mi ddath cynulleidfa fach, eglwys fach ato fe, a o'n nhw'n 12 o ddynon a merched. A mi ofynson nhw I Thomas Rees, oedd y ddim byd o'n llefnin ifanc, newch chi fod yn weinidog ar yn heglwys ni, ni'n sefydlu eglwys. Mae'n gwybod bod hen gapel bydyddwyr bychan a yn wag, mi awn ni mewn i'r lle, ni'n sefydlu eglwys, dewch yn weinidog, mi dalwn ni 120 o ginoce chi bob mis, wigen mis. Dyna oedd e'n cael am fod, a dyna gyd oedd eisiau, oedd hi'n eglwys. Oedd yr eglwys wedi sefydlu. Ac os dim cadw felly bod nhw'n lledu bob man yr eglwysi Annibynwyr yma. Ac dyna ddigwyddodd. Ac felly pan ddath ffrwd arall ar draws y traddodiad annibynnol yma, yn ystod, dwedwch y cyfnod ar ôl rhyfelodd Napoleon, 1805, chi'n cael y dydd yn dechrau fanna ac mae'n mynd dydd gref iawn ar ôl 1850. Os dim syndod wedi ni bod llawer iawn o'r Annibynwyr oedd wedi tyfu yn yr hen drefn yn dweud, wel, pa eisiau newid sy'n arno ni? Mae'r peth wedi gweithio'n ardderchog I ni ers amser, wedwch y Puritaniaid, ers amser Cromwell, oedd Cromwell I hun yn Annibynwr, ac pa eisiau newid sy'n arno ni? A dyna oedd agwedd llawer iawn o'r aelodau ac o'n nhw'n edryndol iawn I bobl fel Thomas Rees oedd yn credu'n groes I hyn. Ac pobl fel gwydwch Michael Daniel Jones, y Bala, oedd e'n elin mawr I Thomas Rees. A un arall oedd Dr Pan Jones Mostyn, dicter poeth y Dr Pan. Oedd Dr Pan a Michael D. Jones wedi gwrthod dod i'r cyfarfodydd yma yn Ebeneser a Abertawe ar yr 11 a'r 12. Felly dyna'r ffrwd sylfaenol I annibyniaeth, a mae'n bod yno ni o hyd, mae'n draddodiad hynod o gryf yn yr Annibynwyr o hyd. Ond, I ni dod nawr at yr ail ffrwd oedd yn mynd yn erbyn yr ffrwd draddodiadol, hanesyddol, Bwritanaidd yn perthyn yr ganrif ar 15 ar dechrau 19 ganrif. Yn ystod oes Victoria oedd pethau newid. Ond oedd y newid wedi dechrau, swn i'n dweud, yn fuan ar ôl ryfelodd Napoleon, achos chi'n gallu gweld bod erbyn hynny, rhwng wedwch diwedd y 19 ganrif a 1820, oedd na duedd ymlith yr Annibynwyr hyd yn oed I gael cyfarfodydd chwarterol ym mhob sir yng Nghymru, neu ambell waith ardalodd yn llai na sir, dwedwch Gogledd Penfro, neu Eithionydd, neu Edeirnion, neu oedd na arfer I gael cyfarfodydd rhwng yr eglwysi. Ond nhw ddim yn goruchafu'r eglwysi nag yn awdurdodi dim, ond o'n nhw'n gyfle i'r Annibynwyr ddod at ei gilydd bob chwarter I nabod pregethwyr, I weld pa bregethwr oedd yn symudol, chi gyd yn gyfarwydd ar ymadrodd na, oeddech chi'n symudol, oeddech chi'n barod I newid eich eglwys, ac gael gwybod pwy oedd y pregethwyr da ac yn y blaen, a jyst I gael clecs am yr enwad, dosbarthu cylchgronau, iddi gilydd, a hefyd, erbyn 1814, mae un peth diddorol yn y digwydd yn Abertawe, mae eglwysu'r de yn anfon pobl at ei gilydd yma yn Abertawe I gael cynhadledd ynglyn â ffordd yr Annibynwyr I fod I gyfrannu'r genhadaeth dramor. A fe wneud bod cynhadledd debyg yn Llanfyllin yn 1816 I eglwysu'r Gogledd. Felly, y genhadaeth dramor yw'r beth cyntaf chi'n gallu gweld sydd yn
yn y ffrwd arall yma o gyfundrefnu. Ac un o'r ysymau pam oedd ambell i weinidog fel James Griffiths Tiddewi'r enghraifft yn awyddus i gael mwy o drefn oedd bod gelynion yr Annibynwyr yn dweud bod llawer iawn o sgandalau yn codi ymlith yr Annibynwyr oherwydd bod yna gapeli split a gormod o fan eglwysi yn yr un man. Enghraifft, oedd yna ddwy eglwys Annibynwyr yn Treforys wedi ganllath rhwng ddwy eglwys, o dim lot, llawer o bellter. Meddylwch chi bod Ebeneser fan hyn, un ochr i'r hewl, a fe godwyd y Seion, lle mae'r gorsaf High Street, canllath i ffwrdd. Felly, oedd yna lot o scandal ynglyn â gormodydd o gapeli, neu tai cwrdd yn nhw'n gweud, mewn un man, a hefyd oedd yna dipyn o scandal ynglyn â gweinidogion yn cael ei derbyn i eglwysi, a rheini yn bobl anweddus a drwg, meddwon ambell waith, bobl yn achosi scandal. Oedd yna gryn dipyn o Annibendod yn yr ystyr yna. Beth arall oedd yn peri Annibendod oedd dyledion eglwysi. Oedd eglwysi'n lledu mor gyflym, a unwaith o'n nhw wedi dweud gorffen cyfarfod mewn long room, mewn tafarn, dyna fel lot o eglwysi yn dechrau, just cliro'r barn yn y long room yng nghefn tafarn a cael cyfarfodydd mewn tafarn. Unwaith o'n nhw wedi mynd yn rhy fawr i wneud hynny, o'n nhw moyn codi rhywbeth o di-cwrdd. Nawr, oedd llawer iawn o scandal ynglyn â capeli mynd i ddyled a i ddyledion, ac oedd hyn yn peri scandal. A felly oedd rhaid cael cwrdd chwarter ac ymanfaodd chwarterol i'r sir i drio cael eglwysi eraill i dynnu eglwysi mas o ddyled, lle bod y peth yn mynd yn fwy o scandal. Felly, oedd yna lot o resymau dros drio cael yr Annibendod yma, achos oedd lot o bobl yn gweud Annibyniaeth equals Annibendod. A felly dyna un o'r sloganau gelynion yr Annibynwyr yn y 4th ganrif ar 15. Felly, oedd yna lot o resymau, a un o'r pethau hefyd oedd yn perswado, oedd rai o'r cwrddau, y chwarter yma, fel cwrdd chwarter Cyrfyrddin 1832 er enghraifft yn gofyn am gael rhyw fath o drefn ym mhob sir. Oedd e'n alwad, ni ddim credu bod e wedi bod yn effeithiol o gwbl, ond nhw wedi gofyn a dyle pob cymanfa sirol gael yr hawl i brofi darpar bregethwyr, darpar weinidogion, cyn bod nhw'n cael eu ordeinio, a dylen nhw hefyd yn y sir drefnu ble oedd eisiau tai cyrddau, a ble oedd gormodydd ohonyn nhw, a cael nhw lawr a defnyddio'r arian i godi tai cyrddau mewn man eraill. Ond wi ddim credu bod e wedi cael effaith mor gynnar yn 1832, ond oedd yn yr awyr yn 1832, ac erbyn 1832 hefyd, oedd na ddylanwad arall yn dod o Loegr. Nid bod dim llawer o cysylltiad rhwng Annibynwyr Cymraeg ac Annibynwyr Lloegr, ond o'n nhw'n gwybod bod Annibynwyr Lloegr wedi ffurfio Undeb Cynulleidfaol yn 1832, ac oedd y Cymru oedd yn gwybod am gyfoeth yr Annibynwyr yn Lloegr, cynulleidfa olwyr fel oedden nhw'n galw nhw'n hun, yn congregationalists yn Lloegr, o'n nhw'n gallu gweld mor drefnus. O'n nhw ddim yn Annibyn o gwbl, o dim Annibendod ymhlith y Saeson. O'n nhw'n drefnus iawn, o'n nhw'n ddosbarth canol iawn, o'n nhw'n nerddasol iawn, ac o'n nhw'n grand iawn, o'n nhw'n stange, wy'n ein gweud yn Cwmtawe. O'n nhw'n bobl stange ofnadw. Ac oedd hwnna'n ddylanwad wedyn, oedd yn fel prifin yn yr ymenydd, o'n nhw'n gwybod bod y Saeson yn ddigon trefnus i gael Undeb Cynulleidfaol, y Congregational Union. Ac felly o'r 32 Caerfyrddin methiant, 32 Lloegr llwyddiant, i chi yn dechrau gweld mwy a mwy o bobl yn ymlith yr Annibynwyr yn trio gofyn am Undeb. Fel dwedes i, James Griffiths o Diddewi oedd y cyntaf, dwi'n meddwl, i ddefnyddio'r gair
undeb cynulleid fawr dros Gymru, a hynny yn 1840. Ac chi'n cael lot fawr o drafod ar y mater yma yn y wasg Gymraeg, achos dyma oes air y wasg Gymraeg, oedd na ddysenu o gyrchgonau, ni jyst, fe ddechrau o'r dysgedydd, yn 1821, a chi'n cael llawer iawn o drafod ar y materion yma yn y dysgedydd. Ond oedd, a hefyd oedd, dwi'n meddwl bod llawer iawn o'r eglwysi hefyd yn gweld bod nifer o faterion yn codi yn y gymdeithas gyffredinol oedd o ddiddordeb i'r Annibynwyr, ac eto o'n nhw ddim yn gallu trafod nhw mewn gwasanaethau ac wneud dim byd yn eu cilch nhw, achos bod o'n cymaint o eglwysi bychain gyda nhw. Pethau fel, a beth yw yn hagwedd ni tuag at roi ryddid i'r pabyddion 1829 enghraifft, a ddylen ni gytuno â hynny. Beth ddylen ni'n neud ynglyn â talu treth eglwysig, talu'r degwm, gan bod degwm wedi draws newid yn y 30au i fod yn daliad ariannol. O Dr Thomas Rees i hunan wedi mynd i'r llys, wedi cael ei gosbi am wrthod talu y dreth eglwysig yn y 50au. Felly oedd pynciau fel caethwasiaeth yn yr ymerodraeth Brydeinig. Beth ddyle agwedd Annibynwyr fod tuag at caethwasiaeth? Oedd y cenhadon yn sôn am y caethweision. Beth ddyle agwedd yr Annibynwyr fod? Wel, os dim modd gyda ni i wybod. Ac fe ddath dau bwnc hefyd yn amlwg iawn yn 1836, a dyna'r math o beth oedd yn dylanwadu ar James Griffiths i ddewi. Un peth oedd y pwnc dirwest. Ond i ddyle'r yr eglwysi yma ddod ynghyd i gael cymanfawdd dirwestol. A mwyn i chi gael siaradwr ar ddirwes oedd yn siarad a lot fawr o bobl, nid jyst ag un gynulleidfa fechan. A peth yr un amser, 1836, i chi'n cael dechreuadau y syniad o ddatgysylltu a datwaddoli yr eglwys ysgobel, yr eglwys wladol yng Nghymru. Dyna un o'r pethau yn dechrau 1836. Felly, wel nawr y cwestiwn yw, ffordd dath Thomas Rees mewn i'r ffrwd yma? Beth oedd wedi wneud i Thomas Rees fod mor frwd ynglyn â undeboliaeth a cyfundrefnu yr hen eglwysi yma, y cyngrair yma o fan eglwysi oedd ar draws Cymru, canodd ohonyn nhw. Wel, oedd e wedi mynd i fod yn weinidog ym Mlaenau Gwent, ac oedd e'n gallu gweld wedi bod am ychydig bach yn Mlaenau Gwent, fe wahoddwyd e gan Dafydd Rees Gapel yn Llanelli i fynd lawr i Llanelli fel gweinidog, ond prif bwrpas symud Thomas Rees oedd bod yn rhyw fath o ail olygydd i'r ddiwygwr gyda Thomas Rees Gapel Als. Ac wrth gwrs oedd hynny'n golygu bod Thomas Rees yn gorfod boddi hunan ymdrochi yn holl faterion llosg y dydd. Dyna un beth oedd wedi digwydd. Ac mi ddath yn newyddiadurwr o fri mewn ffordd a dechrau gwahanol gyrchgronau heblaw'r diwygwr. Ac wrth gwrs oedd hyn yn gyfnod lle oedd yr angydffurfwyr i gyd pob enwad yng Nghymru, a wy'n defnyddio'r gair enwad o ran cyfleistra. Bod fi'n gweld ar goflech Dr Thomas Rees bod y capel hwn yn stydu Thomas Rees yn was ffyddlon i'w enwad yn Nghymru ac yn Lloegr. Felly o'n nhw'n defnyddio'r gair enwad, ni wedi cael yn dysgu byd o defnyddio'r gair enwad am yr Annibynwyr fel cyngrair o eglwysi i ni mewn gwirionedd. Ond oedd brad y llyfrau gleision 1847 wedi dod i'r holl angydffurfwyr gyda'i gilydd a i parddio nhw a dweud mai nhw oedd tu ôl i bob anlladrwydd a drygioni yng Nghymru. Wel, na ffordd oedd cyngrair o fan eglwysi yn mynd i ateb nôl y math ma o ensyniadau. Allwch chi ddim cael rhyw fath o micro eglwys canodd ohonyn nhw'n ateb nôl. Mae rhaid chi gael rhyw un llais i ateb nôl yr ensyniadau yma. A dyna neith bod ar ei rhan nhw i ryw raddau gan Ieuan Gwynedd oedd wedi bod yn weinidog yn Tredigr a wedyn oedd yn newyddiadurwr yn Casnewydd, a fe mewn ffordd yw'r ffigur sydd yn y ddrama brad y llyfrgleision gan Derfel,
mae'n ymddangos ar y diwedd ar ôl yr holl drobini yma ar ymosod ar Gymru, ymosod ar ferched Cymru, mae Annibynwyr Davies yn ymddangos ar y llwyfan, ac Annibynwyr Davies yn mynd i arwen yr holl dryblyth yma ac setlo'r problemau i gyd. Mae Derfel yn gobeithio bydd Ieuan Gwynedd yn rhoi siampl i'r Annibynwyr a bydden nhw'n arwen Cymru ac yn ateb nôl o'r ein syniadau yma. A felly oedd brad y llyfrau gleision yn ddadl dros trio cael un llais dros yr Annibynwyr, nid canodd o leisiau. Ac oedd fel nhw'n dweud am Ieuan Gwynedd, ond hefyd peth arall oedd yn help i'r ffrwd yma oedd cyfrifiad crefyddol 1851. Oedd hyn gyfrifiad rhyfedd iawn gan Horace Mann, ond oedd e'n yr un pryd a chyfrifiad y boblogaeth. Mi anfonwyd cwestiynau at bob capel yng Nghymru i ofyn faint o aelodau oedd gyda nhw ac yn faint o seddi oedd gyda nhw yn y capelu ac yn y blaen. A fe welwyd ar unwaith bod yr angydffurfwyr yn fwyafrif mawr iawn o'r credinwyr yng Nghymru a'r eglwyswyr, eglwyswadol, yn lleiafrif bach iawn. Felly oedd hyn wedi llenwi pobl fel Henry Richard a John Thomas Lerpwl a William I Reithog a Thomas Rees yn araf neb, gyda'r syniad, wel, ni yw cenedl y Cymru, a mae rhaid i ni ffindo rhyw ffordd o nid yn unig cael yr eglwysi Annibynwyr at ei gilydd rhywsut a cael un llais, ond mae rhaid i'r Annibynwyr gyd-gysylltu gyda'r Methodistiaid. A os i ni mynd i dderbyn rhywfaint o ddylanwad oddi wrth y Methodistiaid, wel, mae rhaid i'r Methodistiaid radicaleiddio a bod yn fwy tebyg i'r Annibynwyr. Hefyd, mae yna fargen fan hyn. A dyna ryw raddau ddigwyddodd fel canlyniad i'r cyfrifiad ag i'r brad y llyfrau gleision. A mae newidiodd natur crefydd yng Nghymru yn ar y 10 yn y 50au fel hyn. Wel nawr, oedd un peth oedd Thomas Rees yn credu, petai'r mi ath e nôl wedyn ni o Lanelli i Kendal, Beaufort, yn Bryniau Gwent. Ac un o'r pethau a nath iddo fe benderfynu bod rhaid cael rhyw fath o undeb yng Nghymru oedd yr achos Saesneg. Achos oedd e'n gallu gweld mewn lifiad o Saeson yn allws mewn i Gymru. Ac oedd e'n cyfri bod nhw'n 10% o'r boblogaeth erbyn y 50au a'r 60au. Oedd rhaid cael o rwle arian i godi capeli Saesneg. Rhaid gofon i'r Saeson mae fynd i'r eglwys wladol. Dyna borth uffern. Mae rhaid i ni achub eneidiau'r di-Gymraeg. Ac yr unig ffordd i wneud yw roi capel Annibynwyr Saesneg ym mhobman iddyn nhw. A hefyd oedd e'n amddiffyn i hunan trwy dweud byddech chi'n dod i lot o Saeson mewn capel Cymraeg cyn bawr o dro bydd yn troi'r capel yn capel Saesneg. Felly oedd e'n trio amddiffyn y Gymraeg hefyd. Oedd e'n Saes addolwr, ond ddim yn Saes addolwr bir. Ac oedd e'n cael arian i godi'r capeli yma i'r Saeson. Oedd i wrth biliwnyddion yn Lloegr fel y brodyr Wills yn Bryste, miliwnyddion y tobacco. Ac mewn gwirionedd, un o'r pethau, tro cyntaf i glywed am Thomas Rees oedd pan ddys i fyw yn Abertawe 30 mlynedd yn ôl, oedd na hen bobl o gwmpas, oedd i rieni nhw'n dod i Ebeneser, ac oedd nhw bob amser yn cofio un beth o'r feddwl ynglyn â Thomas Rees. Yng nghanol i bregaeth o'r pwlpit yma, bydde fe'n stopo'r bregaeth ac yn gweud, chi fech gynnach sy ar y galeri, wy'n ychwel chi'n smoco lot ar ôl yr oedfa, a wy'n smoco lot yn unan, wrth gwrs, ond cofiwch un peth, os ych chi yn smoco, cofiwch smoco bac o Wills. Achos bydd pob cinog o'ch tobacco chi yn mynd i helpu codi y capeli a pob math o gronfeydd eraill, cronfeydd i weddwon gweinidogion ac yn y blaen, a plant am ddifed gweinidogion,
Mae pob cinog chi'n hala'r tobacco mynd i helpu achosion ar Annibynwyr. Cofiwch fe chi'n smocwch fac o wils a nôl wedi ni at y bwnc y bregaeth. Oedd y peth yn gwbl anhygoel, ond y bobl yn cofio. Ac dyna'r peth a ddath a Thomas Rees fwyaf mewn i'r ffrwd yma o nifer o bobl oedd e'n nabod fel Gwilym Eithog yn Lerpwl, John Thomas yn Lerpwl, gwedwch John Griffith y gohebydd oedd e'n nabod o'i waith fel newyddiadurwr. John Griffith y gohebydd oedd yn nai John Roberts a Samuel Roberts Lambert-Mair. Ac oedd Thomas Rees wedi dod mewn i ffurfio rhyw fath o grŵp gwasgu o'n nhw tu fewn i annibyniaeth. Ac o'n nhw'n gyfeillion, ac mae Dr Peter Jones yn iawn i ddweud na doedd e ddim yn iawn i weid cynllwyn oedd gyda nhw, achos oedd y holl beth yn agored beth o'n nhw moyn yn y cyrchgronau. A chi'n gallu dilyn i dadleuo nhw yn y cyrchgronau. Ond oedd Thomas Rees wedi cyhoeddi A History of Protestant Non-Conformity in Wales yn 1861, a dyna enillodd iddo fe ddoethuriaeth yn Brifysgol Marietta yn Ohio, ac oedd John Thomas Lerpwl hefyd wedi cael doethuriaeth oedd i'w Brifysgol yn America, ac oedd Michael Daniel Jones yn casau doethuriaethau trawsweryddol. Oedd e'n meddwl bod e'n ofnadw. Ac ond oedd wedi dod i enwogrwydd, oedd wedi dod yn ffigur enwog, a fe ofyn nhw defnyddiodd lawr o Sir Fynwy i fod yn weinidog Ebeneser. A mae ail godwyd y capel yma i Thomas Rees yn 1862. Meddylwch am yr anrhyder. Ac oedd e'n gohebu gyda ffrindiau a dod â mwy a mwy o bobl i credu mewn undeboliaeth, ac oedd Henry Richard wedi cyhoeddi llyfr ar Gymru hefyd yn 1866, Thomas Rees yn ei ddilyn 1867, Miscellaneous Papers on Wales, oedd yn dadle dros gryfder annibyniaeth, dadle dros y ffaith mae cenedl o angydffurfiwr yw cenedl y Cymru, a dydyn nhw ofyn am ei hawliau a cael gwared o'r eglwys wladol ac yn y blaen. Ac felly, ac oedd Henry Richard felly a Thomas Rees i gyd yn propagandwyr gyda John Thomas Lerpwl, ac nhw'n gohebu gyda ffrindiau, gohebu yn y wasg, ac oedd John Thomas Lerpwl wedi sefydlu'r Tist yn 1867, ac oedd o'n llawn propaganda dros Undeb, cael Undeb. Ac un peth arall hefyd oedd wedi cryfhau y syniad o gael Undeb mewn ffordd yw bod Henry Richard, oedd yn weinidog ar eglwys yn Llundain, wedi cael ei ethol yn aelod seneddol Merthyr yn 1868. A dyna'r, wrth gwrs, dyma'r tro cyntaf i ddynon y werin bobl cael hawl i bleidleisio oedd yn 1868. Ac felly oedd e'n newid hanes Cymru. Oedd Lloyd George yn meddwl mai dyna oedd y beth bwysicaf yn Cymru, yn hanes Cymru oedd ethol Henry Richard yn aelod, ac oedd e'n nid yn unig yn sefydlu hunan yn aelod dros Ferthyr, ond dros Gymru a dros yr Annibynwyr yn San Steffan. Felly oedd hwnnw hefyd yn codi profil y syniad o gael undeb, ond o'n nhw o hyd yn lleiafrif oedden nhw ymhlith gweinidogion yr Annibynwyr. Hyd yn oed ar ddiwedd y 60au oedd cynadleddau oedd yn cael cynigion i gael undebau, enghraifft Merthyr yn cynhadledd Merthyr, cymanfa chwarterol Merthyr yn 1870. Ond nhw wedi cael 60 o bregethau. Ond nhw wedi eistedd trwy 60 o bregethau yn rhyw 3 diwrnod. A cael digon o gyfle i drafod undeb, ond nhw'n methu dod i unrhyw benderfyniad. Ond nhw'n eithaf ofnus, neu betrus, neu amheus. Ac felly, oedd hi yn anodd, a felly oedd hi'n anodd i'r grŵp yma o tua 20, yn ôl Dr Peter Jones, o tua 20 ohonyn nhw. Ac o'n nhw'n bobl enwog yn yr enwad. Ap Fychan, Gwilym Eithog, ac yn y blaen, a Thomas Rees. Ac felly, oedd y frwydr yn poethu lot yn y 60au, ac eto, do'n nhw ddim yn gallu cael y maen i'r wal.
Dyma'r pwynt ola nawr, fi'n dod i'r pwynt ola. Fe benderfynodd Thomas Rees a'i ffrindiau, mae'r peth gorau oedd trio gwneud rhywbeth gyda'r gynhadledd fawr oedd gan y Congregational Union. Ond nhw'n dod i Abertawe yn mis Hydref 1871. Ond nhw wedi dod i Gymru o'r blaen, ond nhw wedi bod yn Abertawe, ond nhw wedi bod i Gymru gyntaf yn nimbych, ond nhw wedi cael cyfarfod urddasol iawn, bobl ddosbarth canol yma, yn dod i ddimbych yn 1841, ac o'n nhw'n startiog iawn, ac yn grand iawn, ac yn urddasol, ac yn ddyfodol iawn, ac oedd hyn yn pleso rai o'r Cymru. Ac felly oedd na droddodiad bod y Congregational Union yn dod i Loegr, ac eto oedd na ddim llawer iawn o ymwneud rhwng yr eglwysi annibynnol yng Nghymru a'r Congregational Union, bod of England and Wales yn ei teitl nhw o'r dechrau o 1832. Mae'n y rai, mi'n credu. Ac oedd, beth mae'n benderfyn nhw, mae cyfle gorau nhw, y grŵp ma, rhyw 20 o weinidogion allan o ryw 485 o bregethwyr oedd gan yr Annibynwyr, oedd rhyw 10% ohonyn nhw. Ac felly lleiafrif pwysig oedd y bobl yma, oedd o blaid Undeb. Ond mi lwython nhw gael y maen i'r wal yn Abertawe, oedd gyfarfodydd mawr gan yr Congregational Union yma yn Abertawe, yn wahanol gapeli fel Sion, Ebeneser, wahanol gapeli Saesneg oedd i gael yn y tre. Ac oedd John Griffith y Gohebydd a Thomas Rees wedi trefnu'r cyfarfodydd yma, ac oedd gyfarfod pwysig iawn i'r Cymru Cymraeg, Annibynwyr Cymraeg, bore dydd Mercher 11 o Hydref, diwrnod cyn y diwrnod mawr. Ac oedd John Griffith y Gohebydd, oedd yn nai John Roberts a Samuel Roberts, ond o'n nhw'n elynion, oedd nhw wedi ffrio gyda'i gilydd. Oedd Samuel Roberts a John Roberts dros yr eglwysi lleol, a John Griffith Gohebydd, oedd yn ffrindiau mawr ag William Hiraethog yn Lerpwl, a John Thomas Lerpwl, o blaid Undeb. A felly, fe drefnwyd cyfarfod a darlithiau, oedd ddwy ddarlith, ac oedd fe ofynnwyd i Samuel, glyfar iawn, fe ofynnwyd i Samuel Roberts, Llanbryn Mair, oedd yn 70 oed ar y pryd, a newch chi roi darlith i ni ar beth ych chi'n gofio am sefydlu y Congregational Union nôl yn 1832. Ac oedd e'n gallu darlunio beth oedd wedi digwydd a dangos pa mor anfanteisiol i ledu enwad oedd cael Congregational Union, felly yn erbyn. Ond oedd Joshua Lewis o Henllan Amgoed, lawr yn y wlad, wedi cael cais i roi papur o blaid ffurfio Undeb. Undeb ar batrwm, ffurfio Undeb Cymreig. A dyma Thomas Rees wedi clywed y ddwy ddarlith yma yn Capel Sion, tafliad carreg o Ebeneser, yn gofyn, yn cynnig i'r gynulleidfa fod y gynhadledd hon yn cymerdwyo yr amcan o sefydlu math o Undeb. Math o Undeb. Cynulleidfaol. Mae mor ysgawn mewn ffordd, agored y doniol math o, nid Undeb, ond math o Undeb. Rhyw fath o Undeb. Ac mae gynnig mor ryfedd. Wel, oedd ffrindiau Thomas Rees fel Henry Richard ac Aberchan ac eraill wedi cymeradwyo, ond oedd yna eraill yn gryf yn erbyn a llawer iawn yn betrus. A beth nath Henry Richard o'r gader oedd penodi pwyllgor, oedd beth mawr i wneud yn y cyfnod penodi pwyllgor, typical Cymru, penodwch pwyllgor. A mi dros nos o'n nhw'n cael amser i feddwl, ac o'n nhw'n cwrdd yn y bore 10, ac oedd rhaid iddyn nhw dod nôl erbyn y cwrdd nos i Ebeneser erbyn 7. A fe rhaid iddyn nhw rando ar 2 bapur oedd y Congregational Union wedi trefnu, a wedyn ni fyddan nhw'n trefnu i gael adroddiad. Beth oedd y pwyllgor yn feddwl o'r dros ac yn erbyn sefydlu Undeb? Wel, ar ôl y papurau yma wedyn, ar y 12fed, mi ddeithon yn brydlon am 7 fan hyn, ac oedd Henry Richard yn y pulpit,
a fe brandawd ar y ddau bapur wedi fe alwyd ar John Thomas Lerpwl I fyny. Ac oedd John Thomas Lerpwl yn dipyn o arith ac yn gyfrwys iawn. Oedd gelynion Thomas Rees a John Thomas Lerpwl yn gweud o sim syndod bod dwy star droellog, hynod o droellog, yn dod lan I le roedd y twisters yma yn mynd I siarad o blaid Undeb. Mae'r steirau wedi wneud I bobl fel Thomas Rees. Chi'n bod, achos oedd e'n sibonwr, oedd e'n gallu sibonu gelynion. Chi'n cofio pan oedd e wedi mynd I gael arian oddi wrth rhyw Sais ac oedd e'n wedi crwydro mas i'r ardd Roses I smoco a oedd y Sais ma'n gynddeiriog yn erbyn smygu a meddylodd Thomas Rees yn smoco ymlith y Roses a dyma Thomas Rees yn dweud, io, mae'n ardderchog, mae smoco'n ardderchog I ladd y greenfly ar y Roses hyfryd chi yn diwe. Ac oedd gallu gan Thomas Rees a John Thomas Lerpwl I fod yn gyfrwys, o'n nhw yn rhyfeddol. A dyma John Thomas yn rhoi araith gwbl feistrolgar yn gweud bod mewn gwirionedd yn erbyn unrhyw fath o undebeth, ond oedd y dadleuon mor rymus fel oedd e'n gorfod cymeradwyo gynulleidfa. Ac oedd Thomas Rees yn cymeradwyo hyn I gyd, a Henry Richard yn cymeradwyo, ac felly fe roedd y peth i'r bleidlais, ac oedd bleidlais o blaid bron a bod yn unfryd, unfarn, o un bleidlais yn erbyn. A felly fe gafwyd yr undeb yma, fan hyn fe gafwyd yr undeb ar gynulleidfa yn pleidleisio o blaid ar fan I un person, ac oedd fe drefnwd hefyd yn y cyfarfod, beth I ni'n mynd I wneud nesaf? Wel, I ni'n mynd I gael cyfarfod, mae'n rhaid I gael blwyddyn, pen oedd I pwyllgor eto, 30 o bobl I drefnu cyfarfod yn Garfyrddin, fydd yr undeb I hunan yn agor yn Garfyrddin, mewn blwyddyn, y dref 1872, a fyddwn ni'n cael Gwilym Hiraethog fel y llywydd, ac a felly oedd dyna drefnwd, ac beth sy'n rhyfedd yw bod dim llawer iawn o drafod ynglyn â cyfansoddiad, achos oedd John Thomas wedi trio gweud rhyw undeb graslon I ni'n mynd I gael, undeb tirion I ni'n mynd I gael, dim goruchafu, dim damsel ar bobl, dim goruwch lywodraethu, na dim byd fel yna. Undeb hyfryd o gyfeillion. Ac ni'n mynd I ofyn I cyfarfodydd sirol a'r cyfarfodydd pob weinidiog I ddod, ond anfon cynhadon oedd I wrth y pwyllgor cwrdd chwarter, anfon cynhadon oedd I wrth y capeli, y tai cwrdde. Dim sôn am gynrychiolwyr fel MPs mewn Senedd ac yn y blaen. Oedd cynhadon yn mynd I ddod. Oedd yr holl beth yn mynd I fod yn raslon ac yn hyfryd ac yn dirion ac yn gyfeillgar. A felly oedd clyfrwch John Thomas wedi hennill nhw, a clyfrwch Thomas Rees wedi hennill nhw, a penderfyniad Henry Richard a'i feistroler, a'i enwogrwydd dyma dyn enwoca cyn oes Lloyd George, yng Nghymru oedd Henry Richard aelod seneddol. A felly, heb ddiffinio fawr ddim ar gyfansoddiad cymleth o gwbl, fe lwyddwyd I baso'r penderfyniad am I ni wedi cael undeb o'r diwedd. Wel, fe ddath yr undeb I fod yma 150 o blynyddoedd yn ôl, yn union I heno, ac mae presenoldeb Henry Richard yn y pwlpit, dwi'n meddwl, fel llywydd, yn awgrymu peth arall, dwi ddim wedi sôn amdano fe, ond mae Dr T.D. Jones yn sôn amdano fe yn ei lyfr ar yr undeb, llyfr ardderchog, mwy a darllenadwy ar yr undeb. Ac mae'n sôn am newidiadau cymdeithasol a politicaidd yn oes Victoria yn gwasgu pobl I gredu mewn cyfundrefnaeth. Ac roedd bywyd Cymru yn newid, a mae'n syndod faint o gyrff cyhoeddus undebol a ddath mewn rownd I y cyfnod rhwng 1870, gwedwch a 1890. Mae'n syndod I chi'n cael yr bedyddwyr wedi ffurfio undeb yn 1866, Methodistiaid yn dod â gogledd a de ynghyd yn 1864, dwi'n meddwl, ac chi'n cael Coleg Aberystwyth, Coleg Brifysgol Cymru yn agor yn 1872, yr un pryd â undeb Cyfyrddin, ac chi'n cael undeb Peldroedwyr 1876,
a clwbau i gyd yn gofod dod at ei gilydd, clwbau rygbi'n dod at ei gilydd 1881, artistiaid Cymru'n dod at ei gilydd 1881, ffurfio'r Academi Frenhinol, a chi'n cael Prifysgol Cymru, chi'n cael llawer iawn o gyrff gyhoeddus yn cael ei ffurfio yn y cyfnod yma, a felly mae'r Annibynwyr yn rhan bwysig iawn o un o'r newidiadau mwyaf pwysig yn hanes Cymru, sef ffurfio oes newydd, oes cyfundrefnu, oes air angydffurfiaeth oedd yn dechrau tua 1870, a mae'r cyfarfodydd yma i ni'n gofio yn rhan o'r oes air yma, oes air diwydiannaeth Cymru, oes dechrau oes cenedligrwydd newydd i Gymru mewn ffordd gyda sefydliadau, llawer iawn o sefydliadau yn dod i fod. A mae Kenneth Morgan y hanesydd, yn barnu bod y cyfnod 1868 i 1922 yn oes air yn wleidyddol yng Nghymru. Felly ni'n rhan trwy Henry Richard o'r oes air mae Kenneth Morgan yn sôn amdani. Ac chi'n gallu gweld ar ôl 1922, mae Dr Peter Jones yn sôn yn glyfar iawn am croes wyntoedd. Mae siwr deitl da ar un o'i benodau fe yn hanes o Annibynwyr, croes wyntoedd. Achos dyna i chi'n cael sosialaeth yn dod mewn, i chi'n cael pob math o anffyddiaeth yn ystod rhywbeth cyntaf ac yn y blaen, dirwasgiad mawr ar ôl yn y 26, 29, yn newid hanes Cymru'n llwyr i gyfeiriad arall, gyfeiriad sosialedd, gyfeiriad pleidiol. A mae'n beth, os cofiwch chi fel symbol o'r newid, was Saunders Lewis yn wyr i Owen Thomas, brawd John Thomas Lerpwl, ond doedd Saunders Lewis ddim o blaid undebeth gryfyddol angydffurfiol o gwbl, oedd e'n symud i gyfeiriad gwbl wahanol. A mae'n symbol o wahaniaeth rhwng y ddau datcu, John Thomas ac Owen Thomas, a'r nai, John Saunders Lewis, o John Saunders Lewis wedi enwi ar ôl John Thomas. Ac felly mae'n un rhan, mae'r cyfarfod yma, i ni'n cofio amdano fe, a ddigwyddodd yma, yn y pwlpit yma, yma set fawr, yn y capel yma, yn rhan o greu oes air i Gymru. A dyna pam petai Henry Richard yma, sefyll yn y pwlpit gyda fi heno, a llai weld nhw'n tri, Thomas Rees yn dod lan, a John Thomas Lerpwl yn dod lan gyda fi fan hyn, a bydden nhw oll ac un yn dweud, hir oes i'r Undeb. A dyna wy'n dweud wrth orffen, hir oes unwaith eto i Undeb Annibynwyr Cymraeg. Diolch yn fawr i chi am wrando. Mae wedi bod yn fraint i chi di'n anrydeddu ni heno, a gai alw ar farchedig Jill Haley Harris, gweinidog Bethel Sgeti, i gyflwyno'r diolchiadau ar ein rhan ni, os gwelwch yn dda. Diolch, Jill. Diolch yn fawr iawn, Madam Llywydd, a diolch am y fraint o gael ystyn diolch i chi heno Dr Prys Morgan am y ddarlith ni wedi bod yn gwrando arno. Wrth gwrs dwi'n cael y fraint o gwmni Prys yn gyson yn yr oedfa ar y Sul, a phan bod yna gwrdd trafod ni'n cael perlau o enau Prys, a dwi'n gwerthfawrogi fawr iawn pan mae'n dod i'r cyfarfodydd trafod yma. Ond heno, ni wedi mynd ar daith. Mae heno wedi bod yn noswaith i gofio, mae'n siŵr, bod yn noson i gofio siŵr o fod canrif a hanner yn ôl, ac yn sicr chi wedi ein deffro ni i ddealltwriaeth o'n dechreuadau fel Undeb. Diolch yn fawr iawn i chi. A diolch i chi am y gallu sydd gennych i gyflwyno eich gwybodaeth helaeth mewn ffordd
Ddiwiog, difyr a digri, ond mewn ffordd fydd yn aros yn ein codd am hir amser. Yn sicr ni wedi gwerthfawrogi yr hyn chi wedi rannu yn ei heno yma, yn rhai sy'n bresennol yma heno, yn gorfforol yn y capel, a dwi'n siŵr bod pawb sydd yn gwrando i fewn yr un mor werthfawrogol o'r hyn sydd wedi cael ei ddweud. Neges symr ond diffiant i chi, Prys. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Jill. Diolch am y trefniadau, yn bawb sydd wedi bod wrthi yn trefnu'r noson, ac unwaith eto, diolch am y croeso nôl i Ebeneser yma yn Abertawe. Gafon ni roi'n gofal i'r arglwydd. Gynawr bydded i ras sy'n harglwydd Iesu Grist a charia Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni a phawb sydd yn anwyl i ni, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr, yn noswaith dda.